Helo, fy enw i yw Cath a rwy'n gweithio yn yr uned gofalwyr yng Nghyngor Sir Ceredigion. Rydym yn falch iawn o gynnig cyfle i brentis gweinyddu busnes, ymuno â'n tîm ar gytundeb 12 mis a hoffwn i ddweud ychydig wrthoch chi amdano ni. Mae'r uned gofalwyr yn dîm bach a chyfeillgar sy'n angerddol iawn dros wneud pethau'n haws i ofalwyr di-dal. Rydym wastad yn ceisio codi'r safon am brif pwrpas yw cynnal a gwella gwasanaethau a chymorth ar gyfer gofalwyr o bob oed yng Ngheredigion. Rydym yn dîm brysur sydd â llawer o brosiectau ar y gweill ac yn ddiweddar dyfarnwyd gwobr aur buddsodwyr mewn gofalwyr i ni ar gyfer y gwaith rydyn ni wedi wneud gydag ag bydd gofalwyr di-dal. Mwyn ein cefnogi ac i helpu ni gynnal safon y gwasanaeth, rydym yn chwilio am rhywun sydd a sgiliau da o ran cyfarthrebu a thechnoleg gwybodaeth, sy'n rhoi sylw i ansawdd y gwaith y mae'n ei wneud, sy'n mwynhau bod rhan o dîm, ond ar un pryd sy'n gallu gweithio ar ei liwt ei hun. Felly, os yw hynna'n swnio fel chi, hoffwn glywed wrthoch. Yn y rôl brentisiaeth, byddwch yn cael eich cefnogi a mentora pob cam o'r ffordd. Byddwch yn cael dysgu am y Cyngor Sir, ein lleni fel tîm yn y cyngor, a'r cysylltiad rhyngom ni hefyd ar nifer fawr o dîmau wahanol yma. Byddwch yn rhan ganolog o'n tîm ni. Byddwch yn cael cipolwg ar brofiad a rolau pawb yn y tîm, a bydd croeso hefyd dod a'ch syniadau chi i'r swydd hefyd. I roi syniad i chi o beth fyddai'ch dyletswyddau, byddwch yn prosesu taliadau, anfonebau a ceisiadau i'r cronfa gofalwyr. Byddwch yn dysgu sut i drefnu a chyfarthrebu a gweinyddu digwyddiadau. Byddwch yn ateb ymholiadau syml dros y ffôn a thrwy e-bost. Ond ar un pryd, hoffwn i ddweud does dim 2 ddiwrnod sydd yr un peth a'i gilydd. Yn fy marn i, mae llawer o fanteision i gweithio yma. Mae'r profiad gwaith yn diddorol iawn, byddwch yn dysgu sut beth yw gweithio mewn sefydliad mawr. Mae'n cyfle gwych i ymwneud â chydweithwyr ledled y cyngor a chael syniad o ba mor amrywiol yw eu gwaith nhw. Mae'n hefyd cyfle i loywi sgiliau allweddol, felly bod rhan o dîm neu gwaith tîm, sgiliau pobl, sgiliau trefnu, sy'n sail i lawer o swyddi ym myd gwaith. Mae'r cyngor yn darparu llawer iawn o wasanaethau i'r gymuned a byddwch yn rhyfeddu at yr holl swyddogaethau a themau yma. Os oes un peth sydd wedi dod yn amlwg yn ystod y pandemig, mae'r bobl sy'n gweithio yma wir yn poeni am bobl yn ein cymunedau ar draws y Sir Ceredigion. Mae hyn yn fy wneud i'n falch o fod yn rhan o sefydliad sy'n achalon ac enaid go iawn. Serch y stereoteipiau traddodiadol, mae'r cyngor yn lle cyffrous i weithio yn fy marn i. Mae llawer o ddatblygiadau o ran darparu gwasanaethau ac rydym yn edrych tua'r dyfodol, drwy fod yn fwy clyfar gyda thechnoleg, tra'n parhau i geisio y darparu gwasanaethau sy'n canolbwyntio fwy ar yr unigolyn. Felly, os ydych chi'n credu fod gennych y galon a'r brwydfrydedd i fod yn rhan o'n tîm bach ni, gwneud cais ar-lein. Os oes gennych unrhyw cwestiwn, cysylltwch â ni. Mae ein manylion cyswllt yn y disgrifiad swydd. Felly, diolch am wrando, pob lwc gyda'ch cais,
ac edrychwn ymlaen at glywed oddi wrthoch chi. Hwyl!